An chuimin smuid a gúsáid gaelge in seo na Tuairisc Associates ná cinnal rugúis tóigiú mise le trí gaelge agus maiálar sin tá buntáistí mór chuine mar cólacht le gúsáid gaelge. An chuí gúmuid a úsáid ná tumuid an nán aber tumuid nán a bheith leart le daoine an gaelge. Tumuid nán aber cuairsaí pleanála dhéanana trí gaelge. Tá sé de géire gomach aber an próiseise lug in gaelge, nús an pleanáil, nús an fógra síomh, nús an fógra atá sa pápair, agus tumuid an nán é sin a lug a chur chun cín. Dáramuid an síomh idirlín, tá sé sin chud ó sin an gaelge, so tumuid tá áirithe dinta ar doras ar príomhdoras tá seirbhís trí ar fáil trí gaelge, tá sé sin ann. So tá sé feicáilach daoine a thagann sé gan ifig agus daoine a bhíonn sa pléilín gúil gaelge agus gomid sásaí leabhart.